Hello everyone and welcome back to my YouTube channel, Maina Pegu Vlog. So, বহুত দিনৰ মূৰত আকৌ ngo video bonai dungku, karon ngo video bonai mapé ajjo mane sordong mablula dungai. So, time pamala mane video ngomé bonai mangai. So, silo bonai dung. Odokké silo ngolu mane gíyé belt exam bikolo, ngoluk taekwondo mane practice dokké, Dhemaji bolo bikolo gíyé. So, édém okko iyéji noluk appíngém dekhaiye, so video dém skip mapé katula duto. Supak ngolu ukum sokké gílenna gídakbo, gíleno madapé ngolu ukum ruingké amna jarna amdang am kírí sém kangkíto, kapé kangkandakji view. Aru supak ngolu putobo train station, Junkareng train station dek tani train dok légang toyal dungai. Odokké ngolu sin supak gíputobo. Hello guys, train sokké gíputobo. Chowmein. Chicken chowmein, anda chowmein. Mane photo mari so. So bulu danger pani thaka to hoi nani sulung ale nani sulung aru tate video bona ase aru eya mor bhai ngolu hate. So guys, আহি পালোঁ ষ্টেচন আৰু ষ্টেচনত আমি ৰখি আছোঁ। এয়া আমাৰ ফ্ৰেণ্ডবোৰ আৰু So guys, change কৰি আহিলোঁ আৰু চেঞ্জ কৰাত ইমান প্ৰব্লেম হৈছে নহয়, মই মানে কি ক'ম আৰু। এইটো আমাৰ মা মানে বহুত লাজ কৰে। Aipé anisudak danger. আৰু এয়া মই আৰু কি কি হ'ব আপোনালোকক সকলোকে দেখাই থাকিম। So ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাই থাকক। Odokké supak ngolum bimodubo exam aru bulu ruingar ké second line dok ruingar kadang o. Odokké hadek tani kumsuldung, supak ngolum pungsé imodung. Odokké kapé idagan appíngé, kapé katon appíngé lubilang comment do. First time ajo confusion da, émpi dagom sini kabonam. Third কেনেকৈ? पहले आने ना एक बार। Odokké hé club sopé gíkumsunné belt exam bipané appídé, odokké bulu parents kírídé bona guardian kírídé hé. Gíkumam sula dung dek taniya. Odokké sé ngo. So, ngoluké tangkabo, aru supak ngolu ajjoko terrace lungku, terrace lungku, aru okko iyéji appíngém dekhaibi, so পিছপিনে আছে আমাৰ মধুস্মিতা বা আছে, আৰু তাত মানে কিবা ক'ব নেকি? ইউটিউব চেনেল আছে নেকি? আমি আছো, মানে ৰেষ্ট কৰি আছো এতিয়া, আৰু তাৰ পাছত কি কি হ'ব আপোনালোকক সকলোকে দেখাই থাকিম, so video নকৰাকৈ চাই থাকক। Odokké lamku kíríng élé dik taniyé dungai ko supak orkakké akké gígangkubo. Émpidaggom sin élé Green Belt dokké supak exam bimordung orké. So guys, আহি পালোঁ ষ্টেচন, আমি আকৌ মানে গৈছোঁ। আমি আহি পাই গ'লোঁ train station, Dhemaji train ষ্টেচনত ট্ৰেইনৰ কাৰণে ৱেইট কৰি আছোঁ। আৰু ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা লাগিল, ভাল লাগিল যদি like, share and subscribe কৰি দিব। লগ পাম অন্য এটা ভিডিঅ'ত। Bye bye. কি হ'ল?